Keenam, bahwa engkau lihat pada orang itu akan alamat yang membawa kepada fasik, tapi bukan alamat zalim, hanya fasik. Seperti gawian nang fasik tapi kada jolim, ia suka melihat akan perempuan yang hilat, yakni yang ajnabiyah, suka melihat bebinian. Ketujuh mitihi lawan bebinian tuh ketujuh, mulai dari batis, paha, susu, bulu, kulit, mocok, itu fasik ngarannya, nyalah fasik, bukan jolim. Atau ada ia kebanyakan memakai amas. Nah, kan hukumnya laki-laki itu kada dibolehkan memakai amas, karena amas itu kalau dipakai laki-laki itu akan membahayakan dan menimbulkan penyakit lawan laki-laki. Karena kita ini darah di awak kita ini kada keluar, kada men, kada laki-laki itu men. Nah, darah kotor yang ada di awak kita ini itu akan sinkron dengan amas yang dipakai, yang mengakibatkan akhirnya kalau suka memakai amas bagi laki-laki ada penyakit. Nah, kalau bebinian dibolehkan memakai amas karena darah kotornya itu keluar, yaitu men. Nah, itu kata sebagian pendapat kenapa laki-laki itu kada boleh memakai amas. Atau kain sutra 100% kain sutra laki-laki kada boleh. Nah, kalau bebinian nah. Atau ia meninggalkan sembahyang kada sing sembahyangan, nah, itu fasik ngarannya, jolim kada. Semuanya itu ngarannya alamat fasik, tapi bukan alamat jolim. Dan alamat jolim itu ngaran jolim kenapa? Seperti mencuri, gawian bajucunkan dan berjudi, main duit, dan menyambung ayam, apa? Nyaong lawan ayam, dan merampas dan menganiaya akan harta orang dan barang sebagainya. Maka tilik olehmu akan orang itu. Maka jika engkau ketahui akan hartanya itu dapat daripada berniaga, orangnya ini kada sing sembahyangan tapi ada memberi kita duit, cuma inya itu kada jolim, cuma pasik kejeneh. Atau dapat daripada pusaka misalnya, atau daripada berbendung, artinya berkebun, bersawah, atau barang sebagainya daripada usaha yang halal ringkasnya, maka harta mereka itu kalau dibarinya lawan kita halal. Nya berdagang seharian ke ada sing sembahyangan juhur kada asal kada misalnya, itu pasti kerja jolim kada. Tiada haram memakan daripada harta mereka itu. Dan demikian lagi jikalau tiada engkau ketahui akan hal mereka itu atau kada tahu, kita lawan halnya, ya udah kurang menjulung hantu, maka yaitu halal seperti yang dikata oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, jadi masalahnya kita ini pertama adalah sudah dilahirkan pangkat dunia sini, nah jaka bahari itu boleh minta kada usah lahir, karena hidup penuh dengan ujian dan cobaan. Ujiannya dan cobaannya adalah melaksanakan perintah Allah, menjauhi yang dilarang Allah. Itu ujiannya, itu cobaannya. Dan semua kita tidak ada yang pasti berhasil melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Yang walaupun tiap Jumat khotib itu ittaqullah, selalu berwasiat takwa kepada Allah, dalam arti menjunjung perintah Allah, menjauhi yang dilarang Allah. Gitu. Perintah-perintah Allah, talabul halal semalam wajibun, diantaranya kita berusaha supaya dapat nang halal, hukumnya selain wajib berpahala, lain wajib berpahala. Dan dilarang kita itu mengusahakan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Nah, itu jadi ujiannya begitu besar, kadang kayak mudah dibayang-bayangkan. Ini duit halal, ini duit haram. Kadang-kadang tahunya duit haram, aturannya ditolak, tapi diterima. Kan ujiannya kada kegampangan, kadang kayak nang mudah dibayangkan. Itu penting kadang-kadang. Nah, kita nang katapi berduit ini dah anu juga model gerah juga hidup. Kada nyaman hidup kan. Berusaha misalnya berjualan es kero, wadai.
kadang-kadang ada tahan juga hidup miskin tuh, ada tahan ujian hidup. Aturannya melaksanakan perintah Allah, bersabar sudah. Usaha jalan sebatas kemampuan, kau aja dihitung-hitung, dikatik-katik hujungannya. Orang berjual bubur kacang tuh kan hujungannya kau dikatik-katik, kada kau pengen sehari berujung semiliar, kada mungkin, logikanya kada mungkin. Nah Tuhan menyuruh kita bersabar. Nah melaksanakan sabar itu ujian hidup. Kalaunya miskin bukan ujian hidup, ujian hidup nang bujur itu melaksanakan bersabar itu. Kita ada nang berhasil, ada nang kada. Lalu nang berhasil santai ini, cukup makan sehari, dah. Memang itu sudah, ya Allah. Nah, cuma ada nang kada berhasil, sabar nih. Lalu ini nih, kayak apa caranya supaya lakas sugih? Nah ini nang kada sabar nih lawan si miskin. Ada nang bahaluat bawah gunung, nak lakas sugih nih, menyendiri bapak betapa hendak mencari ilham, padahal anak seorang sudah Muhammad Ilham. Ada nang ini, ada nang itu, macam-macam. Kenapa? Nya mah anggap miskin itu kada bagus. Nah ini kada sabar, kasihan menghadapi. Kada sabar itu lapasnya. Jadi masuknya kesalahan itu di kada sabar, bukan di miskinnya. Miskin bukan penyebab masalah, nang menyebabkan masalah itu timbul kada sabarnya itu. Nah lalu betapa di gunung, lalu lagi menembak buntut, apalagi ini musim apa macam-macam lah, ada nang ini, ada nang itu, macam-macam. Becari intinya kayak apa supaya sugih bakajut sehari berujung se-M. Kada tahannya, kada sabarnya itu aja, kada sanggup melaksanakan sholat. Nah ujian hidup kita, iya kan? Itu nang miskin. Nang sugih bang kada sabar juga melaksanakan perintah Allah Ta'ala, kada sabar juga. Nang sugih-sugih nih kan? Bisi duit misalnya lah sehari se-M, makan paling kencang berapa yuk sehari sikong lah, sekencang-kencangnya makan. Hukum agama kita ambil selitar kurang seperapat, 3/4 liter. Jadi 3/4 liter sehari. Bilanya sampai selitar sehari itu kada makan membantas sebenarnya agama nih. Nah lauk-lauknya seadanya, anggap aja 3/4 liter itu tambah ini tambah itu, anggap selitar baras berapa? Paling larang aja kita ambil baras paling larang berapa? 20.000 adalah selawe sampai kalau lah mau kada sampai juga 20 ya. Nah anggap 20, iwaknya 20, 40. Ya Allah lawan lauknya nih 40.000 sehari, dia banyak akan 50 itu aja sudah. Duit se-M, makan sehari berapa? 50.000 untuk sikong nih maksudnya. Sisanya berapa tak? Nang se-M nih, ini sisanya nih, ya kan? Berapa? Awalah menyumbang sagan fakir miskin, siapa nang sanggup? Awalah membantu orang yang perlu bantuan, siapa yang sanggup dengan labihan se-M tadi? Ayo. Ada orang garing, kawalah nyumbang sagan membayari orang garing menambahi kekurangannya karena duit labihan. Bila labihan tuh ada dana bagusnya, baju tuh labihan digunting, rambut labihan digunting. Nih, ya apa ngarannya? Lengan baju nih labihan, tuan jahit mulah kan bagus lah. Ngaran gini labihan. Sandal labihan kada bagus juga. 3 meter bisi sandal kada bagus, supaya jangan licak, biar jangan licak nang apa digunting lah dirapiakan nih. Nah ayo nang sugihnya kada menyukuri, nang miskinnya kada bersabar. Ayo siapa nang bujur kawa sanggup menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Miskin bukan ujian, sugih semata bukan ujian. Nang ngaran iya tuh bersyukurkah hatan sugih itu, bersabarkah hatan miskin tuh tunang iya. Oleh karena itu kalau mencari sugih bersalah, tapi mencari harta yang halal itu yang disuruh. Nah oleh karena itu kita tiap malam jaga kawan berdoa, mudahan diisi harta tuh banyak lagi halal. Tiap malam guyang terus Tuhan lo, jakanya pohon tuh guyang terus, pokoknya buahnya gugur, wariknya itu jungkang. Nih kekuatan mengguyang nih, ya Allah. Nah kadang buahnya aja gugur, warik-wariknya gugur. Nah inilah
Kendala-kendala yang membuat kita kada sabar itulah kendala. Lalu sekarang zaman, ayo, masalah jalur orang hendak diisi sugih tuh, ada jalurnya, berhutang. Sebutannya berhutang, mengeridit, apa lagi ya? Apa macam-macamnya pokoknya jenisnya kayak itu tuh. Hendak diisi kendaraan, kredit dapat kendaraan. Hendak diisi mobil, kredit dapat mobil. Pokoknya sing kredit kawan, duit kada cukup, tapi hendak diisi kendaraan kawan, dibukakan jalannya. Godaan luar biasa. Ini senyuman yang mematikan dari dunia. Jaka orang nih berjualan lah kendaraan keluar apabila duitnya pas dan harga yang cukup. Kada harapan ada namanya kendaraan. Tapi ada nama jaya. Ayo baik, kabul diisi kendaraan kredit. Harapan bayar bulanan, sekalinya usaha nang diharap bangkrut, ya nang mungut. Usaha bangkrut, kendaraan juhutul, maka sudah terdudukin, sudah kebiasa nyaman. Akhirnya kendaraan diambil, usaha bangkrut, nangaran berjalan tuh gengsi. Padahal kada salah kada berjalan, lawan apa juga nang dipikirkan nak bersepeda, sepedanya dada, nak kendaraan darahnya dada, nak mobil meginnya, iya. Dasar kada ada jalan hal lagi, mulai rumah kamu sedikit berjalan, mbak sepeda tak ada, kendaraan tak ada, mobil tak ada, kawan kada ada juga namun pina model ma umpatakan, mulai turun dari rumah semat menjenguk ke belakang, kalau pina ada harapan kawan yang membawahi, lihat berdua kendaraan nih, ada juga mobil mengelapson dikira anak menyorot singgah, soalnya apa seorang belanjanya, jadi itu pun. Dua aja sekarang, mudahan banyak duit tapi bersyukur. Oleh karena itu Datuk Kalampayan didoakan oleh kedua orang tua beliau. Alim satu, zahid, sugih dan pemurah, itu yang penting. Kada sugih aja ada, tapi harus pemurah. Kalau sugih tapi engken, teka dosa sugih. Karena orang engken masuk neraka tuh berdahulu. Inya nang berdahulu masuk, orang kada deun lagi masuk. Nyaman banau malaikat menyepak, beang kosong. Dihukum makan malaikat benar Tuhan. Al-bakhil aduwallah, orang bakhil itu bujur-bujur dimusuhi oleh Allah. Nah, mun sugih tapi engken baik peraya sugih, mun hendak sugih pemurah. Nah, arti pemurah tuh bini sudah, anak sudah, kehidupan sudah, ongkos sudah, ada lebihan 500 rupiah. Nah, buat saya kecelengan. Kertas Pak, jangan nyenang bulat, penting tong. Nah, iya, ini nang lebihan. Nang sagan seorang tuh seadanya aja. Nang kadusa nang pina berharap-harap belarang-larang benar. Nang ianya tabungan ke akhirat lah. Nah, ayo, nang banyak duit-duit nih, nyaman hidupnya. Tapi engken nyawa tuh cagar digapit oleh kubur, dihukumkan oleh neraka. Sudah miskin kada sabar pulang, berapa kali sakit tuh ya. Sudah miskin kada sabar pulang. Berarti nang dikaji ini kan bukan sugih, bukan miskin, nang ditakutani sobar lawan syukur, itu nang penting diisi. Bila si syukur lawan si sabar diisi, kita sugihan sudah. Jadi jalan sugih pertama berusaha, kencang-kencang berusaha, nah halal. Berharap sehari 1 triliun. Dikit, itu dikit, turun nyambat dikit aja. Bagun-bagun menyambat juga ya Allah. Sehari pokoknya bilangnya berujung 1 triliun. Satu, sugih. Sagan apa? Bau bari. Ada fakir miskin, bari. Ada fakir miskin, bari. Sini nyawa, nyawa berusaha apa? Ini apa geraknya? Sini nyawa. Berapa perlu modal? 1M. 2M. Ini Pak, apa pulang ini anak parano, ini anak berusaha. Ini berapa ini? 1M. 2M. 2 kali apa? Kelempang. Jalan usahanya. Ini apa? Nak rumah makan. Apa nang jual? Iwak apa? Iwak arwana. Nak menyangai iwak arwana. Siapa menjual? Siapa menukar? Apa ini? Bumbunya apa ini? Berapa kira-kira mudah? Wah, 500 juta jadi cukup. Nah, CM. Nyawa habiskan duit 500, tabung 500 juta. Jadi bila tidak gelabak-gelabak mang 500 juta tabungannya kena nyawa menutupin 500 juta gelabak-gelabak nih itu. Iya sekan makan cukup sudah. Ini tinggal mahambur aja lagi. Mahambur.
bisi intan pulang, berlian pulang 5 karung. Ada fakir miskin, ya Allah bari jual dulu berliannya, nah sebuting 8M, sebuting 7M, kiau tukang beca sini teman, bapak pian berpikung bini, sikung, anak pang 3, cucu pang nyerapot, sini nah, kumpul, nah bawa bulik pian, ampih dah membeca, pian mengetek di rumah aja lagi, ini nah 5M, oh masih tukang beca, beca ada lagi bulik bebeca sidin, pak ojek beca bari akan sidin. Ya nah, nah ini nang sugih, nih nang bujur sugih nang berhasil, nang bujur sugih berhasil nih nah. Ya, ada kadang-kadang orangnya pas-pasan aja hidup, ada fakir miskin membawakan baras dulung, ada pas-pasan aja hidup, kurang perlu bantuan memberi. Nang mana sugih-sugihnya nang ini nggak pada sakit hidup, bisi duit sudah 70 triliun, anu guru aja sakit penuh ini, sakit 70 triliun. Pokoknya nang hendak sugih siap-siap syukur itu aja. Nah hendak sugih siap-siap syukur, pemantang orang sugih mengkar bersyukur. Nah, kalau miskin juga bersabar. Nah nang sugih pemurah, kalau hendak menghutangi orang juga utangi berapa nyawa perlu 1M julung, jangan bayar wajib ya kan, karena kau bayarnya unda rela akan nyaman kalau didengar. Lalu nang berhutangnya tahu bahwa cagar direlakan berhutang harusnya kan pulang nih ahlak adalah. Nah, siap-siap jadi orang sugih. Kadang-kadang berbagi zakat datang orang miskin, Pak Haji, nang wajibnya Pak Haji, ada nasi kun datang Pak Haji, nang wajib tapi ada lagi dah di Banjarne. Macam-macam godaan, kelep siang ketok kurang, malam ketok kurang. Ada nang datang bepadah mati bini, ada nang datang bepadah mati anak. Samanyaan kadang-kadang bujur, samanyaan kadang-kadang berdusta. Ada nang bepadah minta obati, minta duit 3 juta, 5 juta tuh harus sabar. Itu jadi orang sugih. Harus sabar dan syukur. Nah, jadi orang miskin mang sandang. Onaah syukuri apa nang ada. Paling kada sobar, kada keluh kesah. Rumah halus 3 kali 4 seganang apa ada, di situ makan, di situ guring, di situ bola anak. Nah, bola anak di situ juga, makan di situ juga, kan guring di situ juga, daru mandi di higa buncuman makan. Rumah 3 kali 4 aja, santai aja itu. Berhutang kada, oh nenek berhutang kada, apa nang ada? Mati kada berhutang selamat, mati berhutang malaikat kada meherani, malaikat rahmat kada mau datang. Yuk. Munnya kawa aja bayar, mun kada kawa bayar lain hal pulang lah. Justru itu jangan berhutang karena naik. Pokoknya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membuka akan petunjuk kepada nang katujuh mahutangi lintah-lintah darat, nang berjalan di darat-darat, di desa-desa, menghutangkan duit 1000 bayar 2000. Mudahan ini dapat petunjuk. Ampihnya menggawi nang kaya itu. Kasihan masyarakat. Ada nang penghutang 3 juta jadi 5 juta, jadi 6 juta, jadi 10 juta. Asal 3 juta aja timbul jadi 100 juta. Mati kutu. Hendak membayari, napa nang dibayarakan rumah menyiwa, kendaraan kredit, nah kulkas saja minjem. Sedangkan nang lintah darat ini pulang menagih-nagih aja, membawa pulang napa tacut. Ya Allah. Nah. Jangan nang datang bertato-tato, mulai gambar ayam, ular, naga. Macam-macam kalahian ujung-ujungnya. Kadusah sandang aja hidup. Tidak ada orang miskin itu hina. Orang miskin kada hina, orang miskin kada rendah derajatnya. Titik. Kalau miskin itu hina, itu kada agama kita. Agama kita mengajarkan miskin sugih sama aja. Agama kita menetapkan miskin sugih sama derajatnya. Jangan pernah dibeda-bedakan miskin lawan sugih. Kalau orang merasa miskin itu hina, maka itulah penderitaan yang inya sendiri menyandangnya. Nyawa juga kenapa? Karena madakan miskin itu hina, habis nyawa tersiksa. Nyawa juga. Kan pejabat-pejabat pemerintah, nah, ayo syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi sudah mulai gubernur itu pengaruhnya pejabat politis lah, pejabat.
nah pejabat negara sampingannya lebih oleh kena turun esalon 1 ya kan, satu-satunya yaitu sekda nih lah ya kan. Nah kena esalon 2 apa kepala dinas nih. Nah turun esalon 3, turun esalon 4, esalon juga kan bisa saling tagur. Nah masing-masing ada kan syukur dapat amanat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa dimudahkan oleh Allah Ta'ala hendak menyamani dan membantu manusia secara umum. Dari mulai pejabat negara, gubernur nih turun esalon 1, 2, 3, 4. Nah mulai dari ini dari itu sampai kepada staf-staf di bawah. Nah itu syukur. Jadi nang jadi RT syukur, Tempulu jadi RT, Tempulu jadi RT, habis saya Tempulu tadi Pak. Nyaman akan masyarakat, jadi mati ada juga amal jariah. Tempulu jadi RW, Tempulu jadi camat, Tempulu jadi lurah, Tempulu jadi Tempulu. Nah, kita pun juga Tempulu jadi hidup. Justru itu di Masjid Jami alhamdulillah. Tuh di muka sana tuh melihat kalau tuyukan barang hendak maulah memasang granit. Jadi nang sembahyangan di situ hati-hati. Karena granit nang dipasang nantinya batu nih. Nah itu kabar-kabarnya dana sampai 800 jutaan. Jadi nah duit nang dikeluarkan iya nang pian sumbangan malam minggu, hari Jumat. Nah pengurus ini mengambil kesempatan Tempulu jadi pengurus baiki Masjid Jami. Munnya kena duitnya habis, piannya mati. Pahala ada apa? Ini Tempulu nah duitnya ada. Kitanya pulang Tempulu ada duit enteng tong. Nang kada sing duitan celengan jalan celengan. Nah, jadi celengan lewat celengi juga. Nah. Semuanya ngambil kesempatan, syukur Tempulu duit latihan ada. Nang jadi pejabat Tempulu pemikiran tenaganya ada. Bekena-kena soalnya ada dapat amal jariah. Jalan jalanan perlu baiki. Aspal, kandal aspalnya. Ini kayak poles mintu aja. 2 hari rusak. Kan jadi ada amal jariah ngarannya. Itu amal yang mengalir larut di bawah banyu. Amunnya nang bagus nang ngarep tahan lawas. Jadi nang menggawin ini Masjid Jami nih ulinnya ini mulai bawah sampai ke atas ada pagar. Berapa tahun sudah? Ayo, gampang nang mulai membangun nih. Berapa pahala dapat orang sembahyangan di sini? Coba aja kan bahannya misalnya kayu, jebok, pagar amal jariah kasihan bahasa pulang dibangun. Ini ulin, ini asli ulin ketek ya kami tangan ikan sakit. Maka belah belimbing tengah di tengah-tengahnya tiang guru 17 jumlahnya, nggak percaya hitung soanan. Mengisyaratkan 17 rakaat sembahyang nang digawi, kurang bahari kada bahapal. Ayo. Ada kegampangan mihirip ulin nenek mulai napa jar kembang situ kah pulau kembang situ kah ulin lurus ada kegampangan kan ular pengkor. Ayo. Kayak apapun baiknya itu di Mekah itu kada malang-alang kami mau olah kada kegampangan nang gugur semalam tuh napa ngarannya kerennya itu anunya kada hancur harap bana kalau bahan pun orang itu padahal dihantamnya oleh neng itu iya kada hancur titilnya ada padahal pan mengajar batu beguya buang terabang batu-batunya nang sampai habis umurnya kena. Jadi nang mati itu kadanya kena itu kan dasar habis umur. Jangannya kada habis umur biar kena gak tahu aja nya kada habis umur. Nya kada habis umur, nya habis umur nang mati itu. Ya apa ikan meruntuhnya itu terlipat ukur kada apa-apa temboknya itu kada hancur. Iya serangan angin topan badai kan. Ini kawan itu nih keramiknya nomor 1 di dunia Masjid Jami ini. Jadi sampai kiamat hancur hanya karena kiamat itu aja. Ya ada kiamat kena hancur masjid kita. Itu kita abang kalau ajar masjid kita Tempulu ujuran ulun ini Tempulu hidup ini menyumbangkan tenaga ulun pikiran ulun buat masjid.
ada juga tuh handil sedikit barang biar nang jakanya hitungan persen tuh 1%-nya di akhirat dapat. Nah kalau saya 2,5% 1% aja. Malar juga kan meninggal ulun datang kiriman dari Masjid Jami 1%. Nah bunganya nih sehari bunganya 1%. Nyaman mana dikubur mengetek aja lagi datang karmakir mengawani benar sudah dilajari juga oleh perguruan bila datang karena karnakir nang menalakini melajari juga karena bila datang karnakir pastinya betakun. Nah jadi datang karnakir langsung aja nyawa pasti betakun tuh. Nah jadi jamu karnakir ketahuannya datang aja ketahuannya apalagi soal padahal belum tentu tahunnya. Berapa penduduk jamu karnakir jadi kita situ pernah langgawi situ pernah langgawi bunyi betakun-takun anak melajari sini situ pernah lah dulu ma'amalakan situ belum pernah ma'amalakan berusaha bepandir. Ngetek aja lagi dikubur nih harapan nana masya Allah itu jadi minta rela lah nanti ganggu sabta mundur lagi karena kawapan itu masih pembagusan bukan perbaikan pembagusan jadi nyaman kan atas sembahyang dibersihi dibungasi ada kegampangan gampangan segini ya apa sudah baiknya masjid di Mekah itu ada aja sedikit nampi anak gantinya kan masya Allah hanya dibangun barangnya bagus bila ada nampi ada bagus lagi gantinya tapi repot kayak apa tawaf di Baitullah di higa Baitullah itu panas gampang tetap batis dingin dipikirkannya oleh bebuan sana itu ada kegampangan layanan namanya layanan nah kayak itu juga jadi bang nih mudah-mudahan nih kena nyokurang wisi ya Allah tambahi wisi mah duitnya ada kita ada namanya nyumbang nih masih ada di seikong nih 1.000 kali orangnya 10.000 berapa 1.000 aja tuh seikong apalagi seikong 5.000 kali 10.000 nang hadir berapa 50 juta lah gila. Nah 50 juta dalam 6 minggu buat 5.000 seikong Allah 50 juta apa menghitung duit 5.000-an tuh lawas itu kegampangan 5.000-an itu makanan buru-buru tabu-tabu kali itu pulang menghitung lambat sampai jam 12 malam udah tuntung menghitung belum lagi nang duit pecahan nang 100 200 ada rial memberi ada dolar memberi nah ini sekarang nyumbangnya bisa ya karena panitia mah merupakan duit bujur juga nah ayo ini ada Nina tempulu nah dan satu itu aku perhatikan lah ya, siapa namanya nyumbang anak langsung menyumbang misalnya anak 10 juta nih segan nang peribadatan di luar tuh datangi Masjid Jami di sekretariatnya itu minta tanda tangan tanda terima ya Allah 10 juta ada nang 100 juta menyumbang misalnya nah ada nang 1.000 pokoknya tansi juga ya lah catatan ini di akhirat. Nang kedua perlu pian ketahui karena ada haul di sekumpul yaitu acara di Kubah malam Ahad jadi ulun minta izin minta ridho malam Ahad ini kita sekali perai minta ridho karena haul itu nang akbar malam Senin Bono nah di Kubah malam Ahad petugas masta ini kesian dapat tugas malam Senin itu membantu melayani dan memudahkan acara haul nah kada tapi kita fokus kepada acara cuma kepada layanan jadi ulun artinya kepada petugas masta diberi kesempatan untuk malam Ahad itu inya dikubah ada istilah umpat dua haul artinya umpat duduk juga karena malam Senin begawi aja lagi kesian atau dikisah lagi kesian tak anu benar apa ngarannya anu kada tapi anu tak nah jadi mudah-mudahan jalan pian meridoakan aja sekali malam Ahad aja sekali aja nang tanggal 9 nih jadi sekali itu aja namun ada juga nah nak turunnya ke sini kada apa-apa bawa kita Allah nak membaca pulang serangan perai kita perai jadi jamaah pun kalau juga hendak juga naik tulakkan jadi kada danang terganggu kita seberataan karena ini guru kita berataan yang dihaul ini ya kan dan kita termasuk orang beruntung di Kalimantan tidak ada pangkat bahkan begitu besar begitu mewah acara haul dunia memandang begitu hebat dunia bukan Indonesia dunia memandang ini kita beruntung besar
dan itu ada di Kalimantan Selatan. Allahu Akbar. Tiap tahun tambah terus. Apa guru jar? Orang bahaul, pokoknya orang bahaul tuh sama orang menyembah yang akan mayit, itu aja sudah kupadahkan. Orang menyembah yang akan mayit itu ada doa nang takbir ketiga tah, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, dalam kitab barang siapa wali mati lalu kita umpat menyembah yang akan, maka dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan-kebaikan dalam hadis itu kan orang soleh tuh meninggal, kita umpat dari sembahyangnya misalnya atau mengantar mayitnya ke kubur atau ini atau itu, maka dapat kelebihan luar biasa, dosa-dosa diampuni. Sekarang apa bedanya haul dengan menyembahyangkan orang mati? Nah itu apa bedanya? Dalam haul baca Yasin, baca ini, baca itu, terakhir mendoakan orang yang meninggal, dan ini diakui. Kewalian beliau itu diakui. Ketika seorang Habib datang ke Banjarmasin, lalu orang ada berkunjung kepada Habib itu yang kebetulan waktu itu almarhum ada beserta guru-guru yang lain. Lalu orang ini mau salaman dulu kepada Habib. Katanya Habib, jangan salaman sama Zaini, kutub kecil. Salaman dulu kepada Zaini, kutub kecil. Diakui oleh mereka kewalian. Seperti kewalian Habib Abu Bakar Gersik, itu diakui oleh para wali. Habib Ali sahibil maulid yang mengarang itu Maulid Al-Habsyi telah berkata, ada 3 nama yang namanya sama, makomnya sama. Abu Bakar Al-Adani, Abu Bakar Al-Abbas, dan Abu Bakar Gersik. Beruntung kita Indonesia, berapa wali yang ada namanya sama, 3 Abu Bakar. Abu Bakar Al-Adani, Abu Bakar guru beliau, guru Habib Abdullah, dan Abu Bakar Al-Abbas dan Abu Bakar Gersik. Nah, jadi ini lain-lain lagi mimpi-mimpi beliau bertemu dengan cucu Rasulullah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain yang memberi nama dan gelar kepada beliau Zainal Abidin. Yang beliau mimpi, berapa kali mimpi selalu ditolak untuk naik ke satu kapal, yang kapal itu bertulis Safinatul Aulia, kapalnya para wali. Enggak dapat izin beliau masuk ketemu dengan seorang Habib, yang akhirnya beliau ketemu Habib yang di kapal itu di Jawa ketemunya. Jadi sejarah punya catatan kewalian orang ini diakui dunia. Ayo mendatangi haul wali Tempulu mengka Jawa bungkus. Berita-beritanya buhan Samarinda bakendaraan, Allahu Akbar. Mulai Samarinda bakendaraan, Allah. Beruntung kita punya seseorang yang ada di tempat kita, luar biasa. Beliau pernah ngomong langsung, aku nang mendengar, kadang nang berperantara lagi. Waktu itu beliau ngomong lawan almarhum abah aku pengaran Muhammad. Beliau ngomong, mat beliau selalu bilang begitu, mat pun ya mat, aku matai hendak melihat Rasulullah, ya mat, kayak apa ya mbah bicara nih, kelihatan aku, kenapa ya mat, karena aku mimpi Rasulullah, aku bermimpi Rasulullah, aku bertemu Rasulullah seikungan sama lawan aku, dari ujung rambut, muha, awak, batis, semua seikungan aku. Jadi aku tetap ngalih lagi melihat Rasulullah. Dan orang yang memimpikan Rasulullah ini ada dalam mimpi, aku Rasulullah aja. Lalu Rasulullah yang mengaku Rasulullah tadi mirip seseorang, pertanda tuh kutub tuh orang itu. Walinya wali kutub. Misalnya ada seseorang datang, iya, lalu aku ada ini, aku adalah Rasulullah. Tapi mau hanya mirip orang yang kita kenal, maka orang yang kita kenal itu dipertandakan pangkat walinya adalah kutub, presidennya wali. Karena jadi khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih amai aku lagi. Isyarat apa? Itu ada tentu isyarat rahasia yang sidin ngomong kayak itulah maaf. Kau tengah lihat aja. Nah, jadi Bang, mudahan dengan berkat kita menghadiri haul, menghadiri artinya umpat menghadiahi wali-wali seperti itu, paling kada kita selamat dunia akhirat.
Pernah diceritakan ada satu kuburan yang setiap malam selalu mengganggu kampung tersebut. Kampung tersebut terganggu oleh kuburan itu. Kenapa? Karena kuburan itu tiap malam orang yang di dalamnya teriak-teriak, aduh, kerenang karuan guring ini kampung itu. Dan orang berjual rumah tapi payu, karena takutan. Kemudian Syekh Abdul Qadir Al-Jilani datang ke satu kampung itu. Lalu mereka kebetulan datangan seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala, ngomong sama wali tersebut, wahai tuan wali, dapat tolong beri syafaat yang di dalam kubur ini, selamatkan dia dari azab. Kenapa? Kata beliau, tiap malam kami terganggu dengan teriakan ini di dalam kubur, rasa seram juga. Ujar Sidin, pernahkah inya mendapat aku? Kada. Pernahkah inya terkumpul dengan aku walaupun aku dihujung, inya dihujung? Pernahkah inya makan sama aku? Pernahkah inya mengenal aku? Kayak apa pernah beri syafaat di sini? Inya kada kenal sama sekali lah aku. Kemudian ada laki-laki, wahai tuan wali, ini almarhum memang kada pernah melihat pian, kada pernah kenal pian, cuma ulun ingat sekali waktu pian berkendaraan kuda lewat, dia itu betakun, ini debu kuda siapa? Debu kuda siapa? Dia pernah melihat debu kuda yang sampian tunggang. Oh, kalau begitu, walaupun dia pernah melihat debu kuda aku beri syafaat. Malam itu dibuktikan, ternyata memang benar. Kada ada lagi teriak. Ini artinya kita datang ke makam wali, kita datang ke haul wali, mudahan itu yang kita dapat. Syafaat. Mereka punya izin dari Rasulullah SAW. Biar duduk di muncuman nakah, paling kada kita minta unik. Pernah hadir? Pernah. Pernah ikut membantu? Pernah. Kita ini orang banyak dosa, banyak maksiat.